The spotted cow. There was once rather a vain cow. She was plain white with two nice curly horns. She thought she looked rather nice, but she did wish she could have some nice black spots over her back. There were no spotted cows in the field at all, and the white cow thought it would be grand to be the only spotted cow. Now one day, when she was munching long, juicy grass that grew in the hedge, she came across a small pixie mixing black paint in a pot. "What are you doing?" asked the cow. "I am mixing my black paint," said the little fellow. "I am the pixie that paints the spots on the ladybirds, you know." "Oh," said the cow. "Well, will you paint some on me?" "Yes, if you give me a nice drink of milk," said the pixie. In a long line stood about 20 ladybirds with bright red backs and no spots. The pixie neatly painted 7 black spots on each red back, and the ladybirds flew off in delight. "I don't mind doing that," said the cow. "You can find a tin mug and milk some of my creamy milk into it for yourself. I'll just finish these ladybirds first," said the pixie, and he turned back to his work. In a long line stood about 20 ladybirds with bright red backs and no spots. The pixie neatly painted 7 black spots on each red back, and the ladybirds flew off happily. When he had finished his work, he looked at the waiting cow. "I'll go and find my mug," he said. "I'm very thirsty, and I'd love a drink of your nice milk." He ran off and came back with a mug. On it was his name, Pixie Penny. He milked the cow and took a mugful of her creamy milk. Then he began to mix some more black paint. "Are you sure you'd like black spots?" he asked. "You wouldn't like a few blue ones or red ones? You would look most uncommon then." The cow thought about it. "No," she said at last. "I don't think so. I'd rather have black spots. They will look smarter than colored ones." "Well, you must stand still," said the pixie, "or I might smudge the spots, and that would look horrid. Now then, are you ready?" The pixie began to paint the cow. Goodness, you should have seen him. A big black spot here, and a little one there, 2 by her tail, and 3 down her back, 4 in a ring on her nose, and a whole crowd of spots down her sides. She did look grand. At last the pixie had finished. He put away his paints, took another drink of milk, and said goodbye. The cow left him and went back to the field. How grand she felt! The other cows stared at her. They didn't know her. "Who is this funny spotted cow?" "Don't you know me?" said the cow proudly. "I've grown spots." "Rubbish," said the biggest cow. "Grown spots, indeed. You don't belong to us. Go away, you horrid, spotted creature. We don't want anything
to do with you. La vaca con manchas. Había una vez una vaca, bastante vanidosa. Era blanca y tenía 2 bonitos cuernos rizados. Pensaba que tenía muy buen aspecto, pero deseaba tener unas bonitas manchas negras en su lomo. En el campo no había ninguna vaca con manchas. Y la vaca blanca pensó que sería estupendo ser la única vaca con manchas. Un día, mientras comía la larga y jugosa hierba que crecía en el seto, se encontró con un pequeño duendecillo mezclando pintura negra en un bote. ¿Qué haces?, preguntó la vaca. Estoy mezclando mi pintura negra, dijo el pequeño amigo. Soy el duendecillo que pinta las manchas de las mariquitas. ¿Sabes? Ah, dijo la vaca. ¿Me pintarías un poco a mí? Sí, si me das un buen trago de leche, respondió el duendecillo. En una larga fila había una veintena de mariquitas con espaldas de color rojo brillante y sin manchas. El duendecillo pintó 7 manchas negras en cada espalda roja, y las mariquitas volaron, encantadas. No me importa hacerlo, respondió la vaca. Puedes encontrar una taza de lata y ordeñar un poco de mi cremosa leche para ti. Primero terminaré con estas mariquitas, dijo el duendecillo, y volvió a su trabajo. En una larga fila había una veintena de mariquitas con espaldas de color rojo brillante y sin manchas. El duendecillo pintó cuidadosamente 7 manchas negras en cada espalda roja, y las mariquitas volaron, felices. Cuando terminó su trabajo, miró a la vaca que esperaba. Voy a buscar mi taza, dijo. Tengo mucha sed, y me encantaría un trago de tu buena leche. Salió corriendo y volvió con una taza. En ella estaba escrito su nombre, Pixie Pinny. Ordeñó a la vaca y tomó una taza llena de su cremosa leche. Luego comenzó a mezclar un poco más de pintura negra. ¿Estás segura de que quieres manchas negras?, preguntó. ¿No te gustaría unas manchas azules o rojas? Entonces, tendrías un aspecto poco común. La vaca lo pensó. No, dijo al fin. Creo que no. Prefiero tener manchas negras. Se verán más elegantes que las de colores. Bueno, debes quedarte quieta, dijo el duendecillo. O podrías salpicar las manchas, y eso se vería horrible. Ahora bien, ¿estás lista? El duendecillo comenzó a pintar a la vaca. Dios mío, deberías haberla visto. Una gran mancha negra aquí, y una pequeña allá. 2 por su cola, 3 por su espalda, 4 en un anillo sobre su nariz, y toda una multitud de manchas por sus costados. Ella se veía grandiosa. Por fin el duendecillo había terminado. Guardó sus pinturas. Tomó otro trago de leche. Y dijo, adiós. La vaca lo dejó. Y volvió al campo. Qué grande se sentía. Las otras vacas la miraron. Ellas no la reconocieron.
¿Quién era esta graciosa vaca manchada? ¿No me conocen?, dijo la vaca, orgullosa. Me han salido manchas. Tonterías, dijo la vaca más grande. Pues si te han salido manchas. No eres de las nuestras. Vete, horrible criatura manchada. No queremos tener nada que ver contigo.